Helo, Awen dwi o gwmni Sbarduno. Dwi'n gweithio hefo STEM Gogledd i ddangos i chi sut mae creu arbrofion STEM yn eich cartref. Heddiw, rwyf am roi her i chi, sef i greu Gwifren Wib. Ar gyfer yr arbrawf yma, byddwch angen siswrn, cwpan papur, gwelltyn, llinyn o ryw fath, cyllell Stanley, tab selo, marciwr, tap cryf, blue tack, prem mesur, ac os oes gynnwch troellwr coffi neu fel arall, beth sydd yn gweithio'n dda ydy ffyn sydd yn rhoi arogl neis yn eich cartref, fel gyna i. A hefyd, os oes gannoch bobyn. Ac yn amlwg, oes yma, does ddim llawer o peiriannau gwnïo yn cartrefi pobl. Felly, os does gannoch chi ddim un o hein, mae'n bosib i ni greu un. Ar gyfer creu y bobyn, mi fyddwch chi angen darn o bapur eithaf trwchus ond bod modd ei phlygu. Ac hefyd rhywbeth i chi allu gwneud siap cylch. Felly yn gyntaf, mae angen marcio allan un cylch a wedyn mae angen 2 cylch arnoch. Yna mae angen torri yr 2 gylch. A dyna ni ein 2 gylch. Wedyn, beth ydych chi angen wneud ydy plygu yr 2 yn ei hanner. Ac yna yn chwater. A wedyn, torri y pig i ffwrdd ar y 2. Nesaf, ydych chi angen eich gwelltyn, a mae angen i dorri yn hanner. Ac yna mae angen bwydo'r gwelltyn trwy eich cylch sydd nawr yn siap con. Ac eto yr un peth y pen arall. Felly nesaf, ydych chi angen tapio eich con fel bod o yn cadw ei siap. A hefyd mae angen tapio fel ei fod yn aros ar eich gwelltyn. Wedyn, hefo'r ochr arall, mae angen symud o yn agos, ond mae angen sicrhau fod gynnach chi gap fach rhwng y 2. Gan dyma lle bydd eich cebl yn mynd. Un peth arall gallwch wneud ydy rhoi darn o tab selo dros y gwelltyn o amgylch yr gwelltyn fel ei fod yn fwy llyfn i'ch cebl. Be fydd angen wneud hefyd ydy defnyddio dipyn bach o blue tack fel eich bod yn gallu cadw yr siap con. Felly, rhoi'r blue tack i fewn yn y 2 gon fel i fod yn cadw'r siap i chi. Felly, unwaith mae gynnach chi eich bobyn, mae angen bwydo llinyn trwy'r gwelltyn yma, neu os gannach chi yn barod trwy'r gwelltyn yma. Torri darn o llinyn sydd o ddeutu 30 cm. Ac yna mae angen bwydo y llinyn trwy'r gwelltyn.
sydd ddim yn hawdd. Felly, da ni yn defnyddio naill eich troellwr coffi neu ffyn sy'n rhoi arogl neis i ni. Yna, defnyddiwch eich cwpan mwyn mae angen rhoi 2 dwll, wneud o fel bod o tua 2 cm o'r top ac i bod yn gyferbyn ei gilydd. Gallwch ddefnyddio siswrn mwyn wneud yr twll yn fwy. Wan, da chi angen bwydo bob pen o'ch llinyn drwy'r tylla. Unwaith da chi'n gwneud hynny, mae angen clymu'r llinyn efo'i gilydd. Neu gallwch ei dapio at ei gilydd. A dyma ni. Rydym nawr yn barod i weld os yw'n gweithio. Felly, i wneud hyn, mae angen darn o linyn ganoch a mae'r llinyn yma angen fod dipyn hirach a dyma fydd eich cebl. Felly, mi rydych angen cael lleoliad sydd yn rhoi graddiant i chi nawr a defnyddio tap cryf mwyn gosod yr llinyn yn ei le. Mae Gwifren Wib yn gweithio gyda pwli wedi rhoi ar geibl sydd wedi osod ar raddiant. Mae disgyrchiant yn tynnu'r cwpan i lawr y ceibl. Bydd ffrithiant rhwng y pwli a'r ceibl yn ogystal ac unrhyw llaciant yn y ceibl yn arafu'r cwpan i lawr. Allwch chi adeiladu gwifren wib a gall cario eitemau o A i B. Gallwch fynd ati i dreialu gyda llawer o bethau. Enghraifft, ydy ongl eich gwifren gwib yn cael effaith ar ei gyflymder? Neu faint o bwysau mae eich cwpan yn gallu gario? Diolch i chi am wylio a mwynhewch!